Itukuria chiefs betu, assistant chiefs, na generally provincial administration yonthe, igitene ri kwina mantu ya COVID-19, kwina confusion inene, antu batiwita micemanione and so on and so forth, batiwita inya kanisene. Iturikitie kumenya kwina antu bambiriritie ucokia mikarie ira ya, kwa mfano, utana ari, na mantu jau i mantu yatikubua, i mantu yatibati kwa encouraged. So itukuria antu baba bomba kwithira bacokeretie culture iu, chikuuna na mawatho ya Kenya, ibamenye igita ri, inya kethira kwina COVID-19, tika sheria ci suspended. Na itukuria sheria yumbe kurita ngui buria ibati, antu baria baina report cia antu ya bau bakubwithia those practices, bakaira atongeria ba mashinani kenda report yumba ukinya na mantu yakaumba kuthia to buria yabati. Nkiuria aciari betu, igita ria ana bari nja, ana ba colleges, ana ba secondary schools, ana ba primary schools, kwina ugwati bunene muciari akarea kwithira e responsible, nontu igita riti ria ana kwithira bagita guntu kuonthe, ana betu ibabati kumenyerwa bubwega ni aciari, ana bakethira ibakuumba kuthoma, ibakuumba utetheria aciari nja ciao na gwakikisha mantu jawita buria jabati. Otherwise, tukea kuyukia igita ria COVID-19 riria kuliunga, mwana akauma ntura imwe aita kilomita inya 20, tutithira tukibwithakia buria thirikari ikuua. Aciari atwae responsible, ana betu ituburia na gitio kinene, tuyukie kaanya kaka kwithira tukiathikaira aciari, tukibwithakia assignments cietu, tukie kaanya kaka kwithomera twi twingwa turi nja, o uria gukuumbikana, kenda tumba kwithira in future tutithira twina thina inyingi. Tutikwenda wikwa nyuma ya COVID-19, kwina early pregnancies, kwina mantu yangi ya yau, nontu kwethira kwina ugwati bunene. Itumenye twi mantu yai kwa muda tu, COVID-19 ikathira na maisha yageta na mbere. Juzi indarika gukinya ki redio ingi, ntiuga ni redio ii yenu thaa ii, kwi tangazo gwira ukinya kwi antu bakwendelea na ndeto iria cia utana ari. Mantu ii arekerwa yo na utana kinya nthaka. Tutikwenda kwithira twina mantu ii ya thaa ii nontu ita rii kwina murimo. Riutanire muthaka thaa ii ri, na tradition yetu, antu betu, nthaka cietu tutanaa bathire class 8 iria in December, ka tweterere thaa ii murimo yathira, ikenda tumba utana. Nontu riria utanire mwana, utiumba ucontrol wao bakea nyumba, utimenya ina bakwethia, na ina bethaira baumite. Kuu no utane mwana ukiona aka kwibua ukubwithia bu muno, lakini kwatwika i murimo ureta mucii, na ukaretera kinya community yetu murimo. Kwou nkuuria antu betu, baithe baina ukiriri na gwetera, na ana betu nabo bara bai micii, bara baibwiri kwithira bai macukuru, aciari ibabategere muno, babalirie bwea, bahakikishe ibakuthoma, ibakuringaringithia mauku, ibareke kuria kila wakati baichetha. Inkumenya tuba kwithira twina challenges ya kwithira baina network na TV na kila kitu, lakini bado mwana ina mauku yaraumire yo cukuru, akendelea ku revise, atikaulwe muno i mathomo, na kinya kwendelea kuthoma thoma ahead, nontu riria bacoka cukuru, riria ministry ikayana guideline ya gucoka cukuru, bacoka batike kwithira baikuulwa i mantu jaria bathomete. Itwichi, especially ana banini, na kinya banini, ibethaa baina ulo muno kia kwa mwana kaanya ka mieri 3, 2, atikuringithia iuku, no withire wi sure that mwarimu acoka aita acoke na arambiririe, atiumba kwendelea nue arabatianiritie. Indi njukumu ya aciari kinya bo thaa ii kwona ati ibakutegera ana bo, kinya kethira ibau baa ngui cia babatethia, ibamenya ati kwina njukumu ya mwana ira nene ni ekwithira akithoma. Kwou ibabae kaanya baumbe kwithira bakithoma kidogo kinya during the day, kenda baumba compensate mathaa yaya atikumba kwithira bai nayo nontu thaa ii bati cukuru. Na ibaithire bai na ukiri, na bareke kwithira bari all over michethone, nontu twita round, itukwona bamwe ibakurukirwe bakethira bai makantini kinya muthenya, thaa ii at least kwina curfew, batikwithira bai na utuku, lakini no tuurie thirikari yetu kinya we through surveillance yo iria ikubwithia, muno muno administration, chief, assistant chief, na asee ba nyumba kumi, bahakikisha ana baba batikwethia kuloita all over, baithira bai kila mahali. Babwiri kwithira kinya bo bakiura kiuria kawaida, mwana onwa no muntu munene, amuuria ni atia wita nau njirene, untu ati mucii either akithoma kana akirita ngui ingi iraumbikia kwithira ai muciari. Mbitawa Ruth Kananu, na mbumite Nara Maua. Ankwenda kwira aana betu baria be mucii, sana sana iita riri gutina mathomo, abaimenyere mono, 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 sana sana aana betu baari no benyangue na njira mwanya mwanya, na bongwa batikumenya. Na sana sana nkiuracia aciari bongwa ka bamenyere aana, na aria mwana mwari akethirwa ati mucii, gwatuika ibakumba kufollow na ibakumonitor ina mwana uu mwari ari. Na inkuuria nteere mwanya mwanya, sana sana iria cietu cia Nyambene, iria at least cikuutana ari, itukumenya mwanka thaa ii thirikari niretio fight na mantu jaa, lakini mwanka thaa ii antu batareka. Nkiuracia ma chief kuuma njira mwanya mwanya mwanya, kabisa, abete bakithiurunkanacia, bakona na aana inya botano baithitwe, ikenda antu bau bonthe bakawatwa baekwa ndene. Na nkiuracia kinya ari bongwa kabisa kabisa, abaimenyere, werwa wite watanwe, kaba kinya umatuke ki neighbor, kenda umba kuci rescue. Na nkira atongeria bonthe, ka tuciumanirie, tumbe kurwa na nteto ii FGM. FGM tika yithairwa ii kintu kikiea. Yai mantu kabisa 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 yakulukitwe ni iita. Na thaa ii ki this century, tienda kuimagine kinya antu bakithwania mantu ya FGM. Inkuria atongeria betu baciayane uria kumbika, baumba ukinyithia ruteto turu kabisa kabisa kiri antu betu, nontu babaingi baria baumba batikumenya. Na bakia kwonua, no at least baumbe kumenya na batikathithie ruteto rukarangia ruu. Na itukuririkania aana betu, you know, class 8, itukuririkania baria bai form 4 na baria bangi bakabwithia bierio. Muntu ethira ina kanya ga kuthoma, tafadhali tumira kanya kau bubwega, revise, bwithie revision. Assignments iria bwerwe bukiana nja, iteni na mbere no cibwithia, na muntu nerie kuthoma as much as possible, na twi consult aciari betu na baria bangi tukwithira tukirianiria nabo, kenda in the event that kierio gikethira gikibwithwa, tumbe kwithira twi somewhat prepared.